Cümleten selamun aleyküm hanımlar. Divapatik YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün birlikte kalpli çok güzel bir 5 şiş patik yapacağız. Ben patiğimde kırmızı ve krem olmak üzere 2 tane normal patiklik ip kullandım. Şişlerim 3 numara hanımlar. Modelim şöyle. Bu şekilde kabartmalı kalpli çok güzel çok şık bir model yaptım. Hanımlar ben bu modeli Instagram'dan arkadaşım Gül Patik Ayşe'nin sayfasından aldım. Arkadaşıma da buradan çok teşekkür ediyorum bu güzel model için. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37, 38 ve 39 numara ayaklar için uyumlu oldu. Hemen patiğimi kenara bırakıyorum. Birlikte başlayalım. Patiğimize her zaman olduğu gibi burun kısmından başlayacağım kırmızı ipim ile. İpimin ucunda şöyle küçük bir miktar ip bıraktım. 12 ilmek atacağım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 ve bir ilmek daha attım 12. 12 ilmeğimizi attım. Geri dönüyorum. İlk sırada hanımlar kenar ilmeğimi aldıktan sonra ilmeklerimi ters örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ters ördüm. Geri dönüyorum şimdi tekrar ön yüzdeyiz. Artık düz örgü uygulaması yapacağım. 5 ile de geçeceğiz bu sıramızda. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra şu ikinci ilmeğim 3, 4, 5, 6 ilmeğimi ördüm. Kalan 6 ilmeğimi bir diğer şişim ile örüyorum. Şimdi hiç geri dönmeden 3. şişimize ilk başlangıç yerlerinden ilmekler çıkaracağız. İlk ilmeğimi hemen şu kenara ilmeğin iki kanadına birden girerek çıkartıyorum. Devamında ilmek çıkartabilmek için de şöyle tığımdan yardım alacağım. Başlangıç yerlerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmekler çıkartıyorum ve şişime takıyorum ilmeklerimi. 4 ilmeğim oldu burada. Şu 5. ilmeğim, şu da 6. ilmeğim. Şimdi bir 6 ilmek daha çıkaracağım. Onu da bir diğer şişime takacağım. Şöyle. 1. ilmeğim, 2, 3. ilmeğim, 4. ilmeğim, 5 ve bir ilmek de şu kenara girerek çıkartıyorum 6. Böylece 4 şişimizde de 6'şar ilmeğimiz oldu hanımlar. Şimdi yapacağımız işlem şu. İlmeklerimizi düz öreceğiz. Bir sıra. 5 şiş patikte bir sıra dediğimiz olay şudur. 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de örüp tamamlayınca bir sıra örmüş oluyoruz. İkinci şişime geçtim. Boşalan şişim ile sıradaki şişteki ilmeklerimi örüyorum. 5 şiş patik aynı yöne dolana dolana örülüyor. Üçüncü şişime geçtim. Buradaki ilmeklerimi de yine düz örüyorum. Dördüncü şişime geçtim. Aynı işlemi burada da devam ediyorum. Evet, bir sıra ilmeklerimizi düz ördük hanımlar. Tekrar ilk şişime geçtim. Artırma zamanı. Artırma işlemini patik burnuna şöyle baktığımızda şu sağ ve sol kenardan yapıyoruz. Orta kısımlardan artırma yapmıyoruz hanımlar. Şimdi ilk şişimdeyim. Kenarımız hemen başta. 2 ilmek örüyorum. Hemen ardından ikinci ilmeğimin altındaki hemen şu ilmeğimin kenarına girdim ve buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 4 ilmeğimi örüyorum. İlk şişimde böylece 7 ilmeğim oldu. İkinci şişime geçtim. Kenar sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bu şekilde. Sondan ikinci ilmeğimin altına yani şuraya girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi de yine ördüm. Burada da 7 ilmeğimiz oldu. Üçüncü şişimize geçtik. Kenarımız hemen başta. İlk 2 ilmeğimi örüyorum. Hemen ardından ikinci ilmeğimin altına yani şuraya girerek buradan aldığım ilmeğimi de ördüm. Kalan 4 ilmeğimi de örüyorum. İlk 3 şişimde 7'şer ilmeğim oldu.
Dördüncü ve sonuncu şişime geldim. Kenarımız bakın sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sondan ikinci ilmeğimin altına yani şuraya girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğimi de örüyorum. Böylece 4 şişimizde de 7'şer ilmeğimiz oldu. Bir sıra artırma yaptık hanımlar. Şimdi bir sıra artırma yapmayacağım. 4 şişimdeki 7 ilmeğimi de düz öreceğim. 5 şiş patik burnunda bir sıra artırma yaparken bir diğer sıra artırma yapmıyoruz. Sebebi şu. Her sıra artırma yaparsak şayet patik burnumuz bir anda açılma yapar ve hoş bir görüntü olmaz. Evet, ikinci şişimdeki ilmeklerimi de ördüm. 3 ve 4. şişimdeki ilmeklerimi de yine düz öreceğim. Bu düz ilmekleri örerken artırma işlemini sizlere kısaca tekrar etmek istiyorum. Artırma işlemini 1. ve 3. şişimizde ilk 2 ilmeği ördükten sonra yapıyoruz. 2. ve 4. şişimizde de son 2 ilmek kalana kadar örüp öyle artırıyoruz. Evet, 2. şişimdeki ilmekleri, 4. şişimdeki ilmeklerimi de düz ördüm hanımlar. Bir sıra düz örmüş olduk. Tekrar ilk şişimizdeyiz. Artırma zamanı. Kenarımız hemen başta. Yine ilk 2 ilmeğimi örüyorum. Ve ikinci ilmeğimin altına yani şuraya girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 5 ilmeğimi örüyorum. Birinci şişimde 8 ilmeğim oldu. İkinci şişime geldim hanımlar. Kenarımız sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sondan ikinci ilmeğimin altına yani şuraya girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz örüyorum. Kalan 2 ilmeğimi de ördüm. Burada da 8 ilmek oldu. Üçüncü şişime geldim. Kenar hemen başta. 2 ilmek örüyorum. Ve ikinci ilmeğimin altına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 5 ilmeğimi yine örüyorum. İlk 3 şişimde 8'er ilmeğim oldu. Dördüncü ve sonuncu şişimdeyim. Kenar sol tarafta. Son 2 ilmeğim kalana kadar örüyorum. Ve sondan ikinci ilmeğimin altına girerek buradan aldığım ilmeğimi de düz ördüm. Kalan 2 ilmeğimi de örüyorum. 4 şişimizde de 8'er ilmeğimiz oldu. Şimdi bir sıra 4 şişteki 8 ilmeğimizi de düz öreceğiz. Sonraki sıra artıracağız. Düz örüp artıracağız. Patik burnunu böyle tamamlayacağız. Hanımlar, ben bu patiğimde her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım. Ardından modelime başladım. Şimdi hep birlikte artırmalarımızı yapalım, gelelim. Ardından birlikte modelimize başlayalım. Evet hanımlar, her bir şişimde 14'er ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım, geldim. Artırmadan sonra bir sıra düz örmedim. İlk şişimdeyim. Şimdi krem ipimi ekleyeceğim. Artık artırma yapmayacağız. İlmeklerimizi krem ipimiz ile düz olarak öreceğiz. Bu şekilde. Hemen ilk 2 ilmeğimi ördükten sonra krem ipimin ucunu düğümleyeceğim. Patiğimiz sökülmesin diye düğümümüzü atıyorum. İlmeklerin tamamını krem ipimizle örüyoruz. Kırmızı ipimiz bekleyecek hanımlar. Bu şekilde. Evet, ilk şişimdeki ilmeklerimi ördüm. Şimdi 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de 2 sıra boyunca yani bu ilk şişimizi ördük. Diğer 3 şişimizi daha öreceğim. Bir sıra olacak. Sonra tekrar krem ipimizle bir kere daha 4 şişimizi dolanacağım. 2 sıra olacak. Bu şekilde 2 sıra örelim, gelelim. Evet hanımlar, 2 sıra boyunca ilmeklerimi krem ipim ile düz ördüm, geldim. Şimdi bu kalp modelimize başlıyoruz. 8 sıradan oluşan kalp modelimizde hanımlar şu anda ilk şişimizde 1. sıradayız. Öncelikle ilk 4 ilmeğimi krem ipim ile örüyorum. 2, 3, 4. Kırmızımı aldım. Bir ilmek kırmızı. Bu ilk kalbimizin tabanı. Şimdi kalp aralarında 7'şer tane kremimiz var. 7 krem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir ilmek kırmızı. Tekrardan 7 ilmek krem öreceğim. 1, ikinci şişime geçtim. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane kırmızı örüyorum. 7 tane krem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Bir tane kırmızı öreceğim. Üçüncü şişime geçtim.
bir ilmek kırmızımı örüyorum. Tekrardan 7 tane krem, 3, 4, 5, 6, 7. Bir ilmek kırmızı. 7 tane krem, 3, 4, 5, 6, 7. Bir ilmek kırmızı. 7 tane krem, 3, 4, 5, 6, 7. Bir ilmek kırmızı ve kalan 3 ilmeğimi krem ile ördüm. 4 şişimizde de kalbimizin ilk sırasını yaptık hanımlar. Şimdi ilk şişime geldim. Kenar kısmı şöyle kırmızıyı patlatarak getirdim. Modelde ilk şişimizde ikinci sıradayız. İlk 3 ilmeğimi krem ile örüyorum. Kırmızımı aldım. Şimdi 3 ilmek kırmızı öreceğim bu defa. 1, 2, 3. İlk kalbimizi yaptık. Tekrar kremimi alıyorum. Bu defa kalp aralarına 5 tane krem örüyoruz. 3, 4, 5. Tekrardan ikinci kalbimi yapacağım. 3 kırmızı. İkinci şişimdeyim. Yine kalp arası için 5 krem. 3 kırmızı 5 krem olacak şekilde kalbimizin ikinci sırasını örüyoruz. 5 kremimi ördüm. Tekrardan 3 tane kırmızı. 1, 2, 3. 5 ilmek krem. 4, 5. 3 tane kırmızı. 1, 2, 3. 5 ilmek krem. 3 tane kırmızı. Tekrardan 5 krem örüyorum. 3, 4 ve 4. şişime geçtim. Şu 5. kremi. Kalbim için 3 ilmek kırmızı öreceğim şimdi de. 1, 2 ve 3 kırmızı. Tekrardan 5 tane krem. 4, 5. 3 tane kırmızı. Ve kalan 2 ilmeğimi krem ile ördüm. Kalbimizin ikinci sırasını tamamladık. Tekrar ilk şişimdeyim. Kalpte 3. sıradayız. İlk 2 ilmeğimi krem ile örüyorum. Kırmızımı aldım. 5 ilmek kırmızı. İlk kalbimizi yapıyoruz. 5 kırmızı. Bakın bu şekilde. Bu defa kalp aralarında 3'er ilmek krem var. 1, 2, 3. Tekrardan 5 kırmızı öreceğim. 3, 4. İkinci şişime geçtim. 5. Kalp arası için 3 tane kremim var. 5 kırmızı, 3 krem olacak şekilde modelimizin 3. sırasını yapıyoruz. Yeniden 3 krem. Tekrar 5 ilmek kırmızı. 2. 3. şişime geldim. Şu 3. 4. ve 5. kırmızım. Ortaya 3 tane krem. 5 kırmızı örüyorum tekrar. 3 krem. 4. şişime geldim. 5 tane kırmızı. 3 ilmek krem. Son kalbimi yapıyorum. 5 tane kırmızı. Ve son bir ilmeğimi krem ile ördüm. Kalbimizin 3. sırasını tamamladık. Geldik kalbimizde 4. sıramıza hanımlar. 4. sıramızda krem ipimiz bekleyecek. İlmeklerimizin tamamını kırmızı ipimiz ile örüyoruz. Hepsi kırmızı. Krem ipimiz bekliyor hanımlar. 4. sıramızda yapacağımız işlem bu şekilde. Bakın ilk şişimdeki ilmeklerimi ördüm. Diğer 3 şişimizi de kırmızı ipimiz ile örelim gelelim. Diğer 3 şişimizi de kırmızı ile ördüm. Modelin 4. sırasını tamamladık. Şimdi tekrar ilk şişimizde modelimizin 5. sırasındayız hanımlar. Tekrar ilmeklerimizi yine kırmızı ipimiz ile düz olarak örüyoruz. 5. sırada da ilmeklerimiz düz örülüyor. Sadece kırmızı ile. İlk şişimdeki ilmeklerimi ördüm. Diğer 3 şişimizi de yine örelim gelelim. Diğer 3 şişimi de kırmızı ipim ile ördüm. Tekrar ilk şişime geldim hanımlar.
Modelimizde 6. sıramız bu. Bu sıramızda yine ilmeklerimizin tamamını kırmızı ipimiz ile örüyoruz. 6. sırada da yine ilmeklerin tamamı kırmızı ile örülüyor. Bakın ilk şişimi ördüm. Diğer 3 şişimizi de örelim gelelim. Diğer 3 şişimi de ördüm geldim hanımlar. Şimdi tekrar ilk şişimde modelimde 7. sıradayım. Bu sıramızda tekrar yine ilmeklerimizi kırmızı ile düz örüyoruz. 7. sırada da ilmeklerimiz düz örülüyor. Evet, ilk şişimi ördüm. Diğer 3 şişimizi de yine kırmızı ipimiz ile düz örelim. 7. sıramızı tamamlayalım. Evet hanımlar, ilmeklerimi ördüm kırmızı ipim ile ve 7. sıramızı tamamladık. Geldik 8. ve sonuncu sıramız. Bu sıramızda krem ipimi alıyorum. Modelimiz şekillenecek, kalbimiz. Bakın şurada, bakın kalp kenarlarında şöyle ilk ilmeğim var. İlk şişimdeyim. Bu ilk ilmeğimi söküyorum hanımlar. Bakın kreme gelene kadar 4 kere sökeceğim. 1, 2, 3. Bakın altta krem ipime geldim. 4. Kreme gelene kadar söktüm. Şu 4 tane kırmızı ipimiz var bu kenarda. Şişimi şöyle alttan alıyorum, bu iplerin de arkasından. Sonra bu ilmeklerimin hepsini, bakın kremimi ördüm. Bu şekilde. Bu şey böyle topladık. Şimdi 3 ilmek öreceğim. 1, 2, 3. Kalbimizin tam ortasını şekillendireceğiz. Bu defa tam kalbimizin ortasını şekillendirmek için 3 ilmek sökeceğim. Şu birinci ilmeğim. Bakın söküyorum, açıyorum. Şu 2. Şu da 3. Bakın şurada 3 tane ipimiz oldu. Şimdi bu ilmeğim, kırmızı ilmeğim burada. Bu iplerin de altından girerek bu kırmızı ilmeğimi şöyle örüyorum. Hepsini birden ördüm. Tekrar yanına 1, 2, 3 ilmek örüyorum. İlk kalbimizi yaptık. Kalbimizin tam ortasını şekillendirmek için 3 ilmek söküyoruz. Kalp arasındaki boşlukları oluşturabilmek için de 4 ilmek söküyoruz. Alttaki krem ilmeğe kadar sökeceğim 4 ilmek. Şu birinci ilmeğim, 2, 3 ve kreme kadar ulaştım 4. Bakın krem ilmeğimi aldım şişime. Bu kırmızıların da şöyle iplerinde altından girerek krem ilmeğimi düz örüyorum. Bu şekilde hanımlar. Bakın ilk kalbimiz oluştu. Şimdi 3 tane ilmeğimi örüyorum. Tekrardan kalbimin ortasını şekillendirmek için bu defa 3 ilmek sökeceğim. 2 ve 3. Bakın 3 tane ipim oldu. Bu ipleri de şöyle alttan girerek bu kırmızı ilmeğimi krem ipimle ördüm. Tekrar 3 ilmek öreceğim. 1, 2, 3. Bu defa krem ilmeğime kadar söküyorum kalp arasını oluşturmak için. Şöyle. Krem ilmeğime gelene kadar zaten 4 ilmek sökmüş oluyorum. Bakın kremime geldim. Şu kırmızıların da altından girerek bu krem ilmeğimi örüyorum. Şimdi 3 ilmek öreceğim. Tam kalp ortasını şekillendirmek için 3 ilmek söküyorum. Bu alttaki ilmeğe ulaştım. Bu ilmeğimi tekrar şöyle örüyorum. Yine yanına 3 krem öreceğim. Kalp arasını şekillendirebilmek için de 4 ilmek söküyorum. Yani altta krem ilmeğime ulaşana kadar söküyorum. Şöyle. Kremime ulaştım. Krem ilmeğimi örüyorum. Tekrar 3 kırmızı öreceğim. 1, 2, 3. Üçüncü şişimden devam ediyorum. Kalbimizi şekillendirmek için de burada 3 ilmek söküyorum. Şu 2, şu da 3. Bakın 3 tane kırmızı ipim oldu burada. Şu alttan girerek bunları böyle örüyorum. Tekrar 3 ilmek ördüm. Bakın şu kalp arasına geldik. Krem ilmeğime ulaşana kadar söküyorum. Böyle sökmeli bir model. Şöyle bakın kremime ulaştım. Alttan şöyle kırmızıları da alarak hepsini örüyorum. Tekrar 3 ilmek ördüm. Kalp ortasını şekillendirmek için 3 ilmek söküyorum. Şöyle 3 ilmeğimi söktüm. Alttan girerek bunların hepsini bir ördüm. Tekrar 3 ilmek örüyorum. Kalp arasını şekillendirmek için 4 ilmek sökeceğim. Yani krem ilmeğime kadar ulaşacağım alttaki. Bakın krem ilmeğime kadar söktüm. Sonra bu krem ilmeğimi örüyorum.
Yeniden 3 ilmek öreceğim. 1. Dördüncü şişime geldim. 2, 3. Tekrar bu kalp ortasını oluşturmak için 3 ilmek söküyorum. Şu 2, şu da 3. Bunu örüyorum. Yanına 3 ilmek ördüm. Tekrar şu ortayı oluşturabilmek için de krem ilmeğime kadar söküyorum. Şöyle alttan girerek hepsini bir şöyle krem ilmeğimi örüyorum. Tekrar 3 ilmek ördüm. Kalp ortasını oluşturabilmek için tam ortadan 3 ilmek sökeceğim yine. Şu 2, şu da 3. Hepsini komple alarak şöyle tek seferde örüyorum. Kalan 3 ilmeğimi de düz ördüm. Böylece hanımlar ilk kalbimizi tamamlamış olduk. Şimdi ilmeklerin tamamını düz öreceğiz hanımlar krem ipimiz ile. İlk kalbimizi bitirdik. 8 sıradan oluşan kalbimiz bu şekildeydi. İlmeklerimizin tamamını krem ipim ile düz olarak örüyorum. Evet, ilk şişimdeki ilmeklerimi ördüm. Şimdi 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de hanımlar 2 sıra boyunca, yani 4 şişimizi 2 kere dolanacağız krem ipimiz ile. 2 sıra örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, 2 sıra boyunca ilmeklerimi düz ördüm, geldim tekrar ilk şişimdeyim. İkinci kalbimizi yapacağız. Kaydırmalı bir model. Alttaki iki kalbin tam ortasına gelecek şekilde diğer kalplerimizi kuracağız. Şimdi ilk kalbimize başlarken 4 krem ilmekle başlamıştık. Burada hanımlar ilk ilmeğimi kırmızı örerek ilk kalbime başlıyorum. Bakın, ikinci sıra kalpleri yapıyoruz. Bakın, bir tane kırmızı ördüm. Şimdi krem ipimi alıyorum. Yine ilk modelin ilk sırasında olduğu gibi 7 krem, 1 kırmızı olacak şekilde ilmeklerimizi öreceğiz. Bakın, 7 tane krem ördüm. Tam bu ortaya gelen ilmeğe bir tane kırmızı. Tekrar 7 krem, 1 kırmızı olacak şekilde ilmeklerimizi öreceğiz. Şöyle bakın, 5 krem oldu. 6. ve 7. ikinci şişten alarak öreceğiz. Yanına bir kırmızı devam edecek böyle. Şimdi diğer 3 şişimizi de örelim gelelim. Evet, diğer 3 şişimi de ördüm geldim. Tekrar ilk şişimdeyim. Kalbimizde ikinci sıramız. Kırmızı ipimi alıyorum. Bu defa ilk 2 ilmeğimi kırmızı ile örerek başlayacağım. Şöyle kalbimizin yarısı ilk şişte, diğer yarısı 4. şişe kuruluyor. İlk 2'yi kırmızı ile ördüm. Krem ipimi alıyorum. Kalp aralarına 5'er tane krem öreceğiz. Bu defa kalbimiz için 3 kırmızı, 5 krem olacak şekilde ilmekleri öreceğiz. Bakın, 4 kremi ördük. 5. kremi ikinci şişten alacağım. Sonrasında 3 kırmızı devam edecek. Diğer 3 şişimizi de bu şekilde örelim gelelim. Evet hanımlar, 4. şişimdeyim. En son 3 tane kırmızı, 5 tane krem ördüm. Buradaki son bir ilmeğimi de yine kırmızı ile örüyorum. Bakın, kalbimiz köşede tam şekil aldı. Tekrar ilk şişime geçtim. Modelde 3. sıramız. Bu sıramızda hanımlar ilk şişimdeyim. İlk 3 ilmeğimi kırmızı ile öreceğim. Bu defa kalp aralarına 3'er tane krem örüyorum. 3 krem, 5 kırmızı. 3 krem, 5 kırmızı olacak şekilde öreceğiz. Modelimizin 3. sırasını tamamlayacağız. Bu şekilde. İkinci şişimizde 5 kırmızı diye devam edeceğiz. Şeklimiz bu. Diğer 3 şişimizi de örelim gelelim. Evet, ilmeklerimizi ördüm hanımlar. 4. şişimdeyim. 5 kırmızı ördüm buraya. 3 krem ve son 2 ilmeğimi de kırmızı ile örüyorum. Bakın, şu kenarda da yine 5 kırmızımız oluyor. 2 ilmek 4. şişimde, 3 ilmek ilk şişimde. Bu kenarda da model bütünlüğü böylece sağlandı. Şimdi ilk şişime geçtim hanımlar. Modelde 4. sıramız. Krem ipimiz beklesin. İlmeklerimizin hepsini kırmızı ipimiz ile örüyoruz 4. sıramızda. Şöyle. 4. sıramızda kırmızı ile örüyoruz ilmekleri. Böyle. Diğer 3 şişimizi de örelim gelelim. Evet, 4. sıramızı tamamladım hanımlar. Tekrar ilk şişimde 5. sıradayım. Bu sıramızda da ilmeklerimizi tekrar kırmızı ipimiz ile düz örüyoruz. 5. sırada da herhangi bir model yok. İlmekler düz örülüyor.
Diğer 3 şişimizi de örelim gelelim. Evet hanımlar, ilmeklerimi ördüm. Şimdi tekrar ilk şişimde modelde 6. sıradayım. 6. sıramızda da yine aynı işlemi yapıyorum. İlmeklerimi düz olarak örüyorum kırmızı ipim ile. Bakın ilk şişimizi ördük. Diğer 3 şişimizi de yine örelim gelelim. Evet, ilmeklerimi ördüm geldim hanımlar. Şimdi tekrar ilk şişimizde modelde 7. sıradayız. 7. sıramızda da aynı işlemi yapıyorum. Tekrar ilmeklerimin tamamını kırmızı ipim ile düz olarak örüyorum. Evet, ilk şişimi ördüm. Diğer 3 şişimizi de örelim, ardından buluşalım. Evet hanımlar, ilmeklerimi ördüm. Tekrar ilk şişime geldim. Modelde 8. ve sonuncu sıramız, modeli şekillendireceğiz. Bu sıramızda yine ilk kalbimizde olduğu gibi krem ipimi alıyorum. Hemen bakın, tam kalbimizin orta kısmında ilk ilmeğimiz. Burada 3 ilmek sökeceğim kalp ortasını şekillendirmek için. 1, 2, 3. Bakın burada 3 kırmızı ipim oldu. Alttan girerek bu söktüğüm ilmeğe kadar geldim. Bunu düz örüyorum. 3 ilmek öreceğim. 1, 2, 3. Kalp arasını belirginleştirmek için alttaki krem ilmeğime kadar 4 ilmek söküyorum. 1, 2, 3. Bakın kremime ulaştım 4. İplerin tamamını şişimin altından alarak hepsini tek seferde ördüm. Tekrar 3 ilmek örüyorum. Kalp ortasını şekillendirmek için bu defa 3 ilmek söküyorum. 3 kırmızı ipim olana kadar şöyle. Sonra bunu örüyorum. Tekrar 3 ilmek krem ördükten sonra kalp aralarını ayırmak için alttaki kremime kadar olan 4 ilmeğimi böyle söküyorum. Bu krem ilmeğimi şöyle alttan alarak şöyle alttan şişime taktım. Örüyorum. Tekrar 3 krem öreceğim. 1, ikinci şişten devam ediyorum. 2, 3. Tam ortada yine 3 tane ilmek söküyorum. Sonra bunu örüyorum. Tekrar yanına 3 tane krem örüp kalp arasını belirginleştirmek için alttaki kreme kadar olan 4 ilmeğimi söktüm. Hepsini bir alarak şöyle örüyorum. Kalbimizin kabartmaları bu şekilde oluşuyor. Yine 3 krem ördüm. Kalbimizin tam ortası için şöyle 3 ilmek söküp üçünü bir örüyorum. Tekrardan 3 ilmek ördüm. 3. şişime geçiyorum. Kalbimizin ortasını yapmak için 4 ilmek sökeceğim. Yani kremime ulaşana kadar. Şöyle. Bakın kremime geldim. Alttan girerek bu krem ilmeğimi örüyorum. Tekrar 3 ilmeğimi krem ile ördüm. Tam ortada 3 ilmek sökeceğim. Şu 1, şu 2, şu da 3. Alttan girerek örüyorum. 3 ilmek öreceğim krem ile. Tekrardan kalp ortasını şekillendirmek için 4 ilmek söküyorum. Krem ilmeğe ulaşana kadar şöyle kremime geldim. Bunu düz örüyorum. Yine 3 ilmek örüyorum. Tam ortada bu defa kalbimiz için 3 ilmek sökeceğim. Şu 1, şu 2, şu 3. Alttan girerek bu ilmeğimi örüyorum. Tekrar 3 krem örüyorum. 1, 4. şişime geçtim. 2, 3. Bu defa 4 ilmek sökeceğim alttaki krem ilmeğe ulaşana kadar. Şöyle. Bakın krem ilmeğime geldim. Hepsini bir şöyle toplayarak örüyorum. 3 ilmek ördüm. Kalbimizin tam ortasında 3 ilmek söküyorum. Şu alttaki kırmızı ilmeğimi örüyorum. Şöyle. Tekrar 3 ilmek örüyorum. Kalp arasını şekillendirmek için bu defa 4 ilmek söküyorum. Bakın krem ilmeğime ulaştım. İplerle birlikte krem ilmeğimi şişime takıp örüyorum. Bu şekilde. Kalan 3 ilmeğimi de yine düz ördüm. Böylece hanımlar ikinci kalbimizi de tamamlamış olduk. Böylece kabartmalı şekillerimiz oluştu. Şimdi tekrar kalp arasına hanımlar krem ipimiz ile 2 sıra öreceğiz. Şöyle. Hepsini krem ile düz örüyorum. 2 sıra dolanacağız.
İlk 2 kalbimizi böylece tamamlamış olduk hanımlar. Evet, ilk şişimdeki ilmeklerimi ördüm. Şimdi 4 şişimizdeki ilmekleri de 2 sıra boyunca 2 kere dolanacağız krem ipimiz ile. Krem ipimiz ile örelim, gelelim hanımlar. Ardından bir diğer kalbimize başlayacağız. Evet hanımlar, 2 sıra boyunca ilmeklerimi krem ipim ile düz ördüm geldim. Şimdi 3. kalbimizi yapacağız. Hanımlar, 3. kalbimiz gördüğünüz üzere ilk kalp modelimiz ile aynı şekilde, aynı sayılarla, aynı hizada yapılıyor. Kafanız karışmasın diye hemen ilk sırasını anlatacağım. İlk kalbimizde ne yapmıştık? İlk 4 ilmeğimizi krem ile örmüştük. 1, 2, 3 ve 4. Bakın, tam alttaki 2 kalbin tam ortasına gelecek şekilde 3. kalpleri kuruyoruz. Buraya bir kırmızı ördüm. Devamında 7 krem, bir kırmızı olacak şekilde devam ediyoruz. 6, 7 tane kremimi ördüm. Bakın, tam ortaya bir kırmızı. 7 krem, bir kırmızı olacak şekilde devam edeceğiz. Sonra kalbimizin 2. 3. 4. 5. 6, 7 ve 8. sırasını öreceğiz. Benim kafam karışır, ben yapamam, bilemem diyenler varsa da videoyu geri alarak ilk kalbin sıralamalarını takip ederek 3. kalbi de aynı şekilde yapabilirsiniz. Çünkü dediğim gibi sayılar, her şey aynı, kurulum aynı. Bu şekilde hanımlar 3. kalbimizi de yapacağız. 3. kalbimizi de tamamlayalım. 3. kalp de bittikten sonra ilmeklerimizi tekrar 2 sıra boyunca krem ipimiz ile düz olarak örelim. Ardından buluşalım. Sonrasında beraber devam edeceğiz. Evet hanımlar, modelimi tamamladım ve geldim. 3. kalbimi yaptım. 3. kalbimden sonra ilmeklerimi 2 sıra krem ipim ile düz ördüm. Şimdi kırmızı ipime geçiyorum hanımlar. İlmeklerimizin tamamını kırmızı ipimiz ile düz öreceğiz. Kalp modelimizi tamamladık. Evet, ilk şişimdeki ilmeklerimi ördüm. Şimdi 4 şişimizdeki ilmeklerimizi de 3 sıra boyunca, yani 4 şişimizi 3 kere dolanacağız. 3 sıra örelim. Ardından buluşalım hanımlar. Ve bu krem ipimizi de artık kesip arkaya düğümleyebiliriz. Modelimizin devamında kırmızı ipimizi kullanacağız. Şimdi 3 sıra tamamlayalım. Ardından buluşalım. Evet, ilmeklerimi 3 sıra kırmızı ipim ile düz ördüm geldim hanımlar. Şimdi ilk şişimdeyim. Bilek ayrımını yapacağız. İlk şişimde son bir ilmeğim kalana kadar ilmeklerimi örüyorum. Bakın, son bir ilmeğim kaldı. İlk şişimdeki sonuncu ilmeğim ile ikinci şişimdeki ilk ilmeğimi aldım. Bu iki ilmeği şöyle tam ortada birbiriyle yer değiştiriyorum. Yer değiştirdiğim ilk ilmeğimi ilk şişimle ördüm. Bilek ayrımında, yani şurada ilmekleri yer değiştirerek örüyoruz. Sebebi şu: bilek ayrımı yaptığımız yer daha sıkı ve sağlam oluyor. Şimdi patiğimizin arka bölümüne geçtik. Patiğimin bilek kenarlarına ben 8'er ilmek haroşa ördüm. Ben örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Şimdi ikinci şişimdeyim. Bilek kenarına denk gelen ilk 8 ilmeğim haroşa düz örüyorum. Şu 6, 7, 8. Devamındaki ilmeklerimi de şu anda ön yüzde olduğum için düz örmeye devam edeceğim. Artık patiğimizin arka bölümüne geçtik hanımlar. Arka bölümde ön yüzde düz örgü, arka yüzde de ters örgü uygulaması yapacağız. Yani bilek ayrımına kadar öreceğiz. Ardından geri döneceğiz. Geri döndüğümüzde arka yüzde olacağımız için ilmeklerimizi ters öreceğiz hanımlar. Evet, tabandaki diğer şişime geçtim. Burada da ilmeklerimi düz öreceğim. Patiğimin arka bölümünü örerken ilmeklerimi şöyle alıyorum. Bakın, şişim üstte, ipim altta. Bu şekilde. Ön bölümleri yaparken şişim altta, ipim üstte, bu şekilde örüyordum. Arka tarafı farklı örüyorum. Sebebi şu: arka yüzde ilmekleri ters örerken ilmek yönü düzgün düşüyor. Ön yüzde hep aynı yönde ördüğümüz için ilmekleri az önce tarif ettiğim şekilde alıyordum. Sizler nasıl düzgün örüyorsanız o şekilde ilmek atışını yapabilirsiniz. Bilek ayrımı yaptığımız şişimize geldik. Bu ilk şişimiz. Bakın, tam ortada bilek ayrımı yapmıştık. Burada da yine ilmeklerimi düz örüyorum. Son 8 haroşa ilmeğimde yine normal düz öreceğim. Evet, bilek ayrımına geldim. Geri dönüyorum.
Bilek ayrımına kadar öreceğiz, geri döneceğiz hanımlar. Arka bölümü bu şekilde yapacağız. Şimdi kenar ilmeğini aldıktan sonra bu ilk ilmeğim ile birlikte toplam 8 ilmek haroşa düz örüyorum. 5, 6, 7, 8. Diğer ilmeklerimi de şu anda arka yüzde olduğum için ters olarak örüyorum. Bir diğer şişime geçtim. Buradaki ilmeklerimi de ters örüyorum. Patiğimizin arka bölümünde yapacağımız işlem hepi topu bu kadar hanımlar. Bilek ayrımına kadar öreceğiz, geri döneceğiz, öreceğiz, geri döneceğiz. Ön yüzdeysek eğer düz örgü, arka yüzdeysek de şu anda yaptığımız gibi ters örgü uygulaması yapacağız. Sadece bilek kenarlarındaki 8'er ilmek haroşamızı haroşa olarak örmemiz gerekiyor. Son şişime geldim. Burada da yine ilmekleri ters öreceğim. Sadece bilek kenarına denk gelen son 8 ilmeğimi düz öreceğim. Şöyle bakın, son 8 ilmeğim haroşa. Bunları düz olarak örüyorum. Tekrar bilek ayrımına geldik hanımlar. Geri döneceğim. Yine bir önceki sırada ön yüzde yaptığımız işlemin aynısını yapıyoruz. Öncelikle ilk 8 haroşamı düz ördükten sonra devamındaki ilmeklerimi de aynı şekilde düz öreceğim. Diğer bilek ayrımına kadar düz öreceğim. Ardından geri döneceğim. Arka yüzde ters öreceğim. Bu şekilde patiğimizin arkasını git gel yaparak tamamlayacağız. Şöyle baktığımızda şu kenarlarımızda birer diş haroşamız oluştu. Hanımlar, ben bu patiğimin şu arka bölümüne toplamda 16 diş, yani 16 sıra haroşa ördüm bu şekilde. Sizler bu aşamada patiğinizi örerken ayak numaranız kaç olursa olsun buna göre boyutu ayarlayacaksınız. Ayağınıza ölçün, şu arka bölümü örerken ayağınıza bir giyin, deneyin hanımlar. Arkasını topuğunuzun şu kenarına gelene kadar örmeniz gerekiyor. Bu şekilde ölçü alarak yaparsanız patik ayağınıza tam olur. Şimdi hep birlikte kendi ölçülerimize göre patiğimizin arka bölümünü tamamlayalım, ardından buluşalım. Evet hanımlar, patiğimin arka bölümünü ördüm geldim. Burada 16 sıra haroşam var. Bu aşamada bilek ayrımından sonra şu orta bölüm genişlediği için ilmeklerim bakın dümdüz duruyor. Yani tek şişte toplanacak duruma geldim. Ben de bu aşamada topuk kesiminde bana kolaylık sağlasın diye ön yüzden baktığımızda sol tarafa 24 ilmek ayırdım. Kalan ilmekleri sağ şişime taktım. Şimdi topuğumuzu örmeye başlayacağız. Bu topuk bölümünde kenardaki 8 ilmek haroşamız yine haroşa olarak örülecek. 8 haroşamı ördüm. Şimdi ön yüzdeyim. İlmeklerimi düz olarak ve sayarak örmeye devam edeceğim. 8 haroşamı örmüştüm. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23 ilmeğimi ördüm. 24. ilmekte öndeki ikisini aldım. Birlikte keserek örüyorum. 23 ördüm. 24. de kesim yaptım. Zaten bu sol tarafa da 24 ilmek ayırmıştık. Topuğumuz için ortaya baktığımızda burada da 7 ilmek kaldı. Bu 7 ilmek her seferinde birer birer kesilecek, eksilecek, bitecek ve böylece topuğumuz oluşacak. Şimdi yapacağımız işlem şu. Kesim yaptıktan sonra geri dönüyoruz. Arka yüzdeyim. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde olduğum için buradaki ilmeklerimi ters örüyorum. Sadece kenardaki son 8 haroşa ilmeğimi düz öreceğim. Bakın, son 8 haroşama geldim. Bunları düz olarak örüyorum hanımlar. Sonuncuyu da ördüm. Tekrar geri dönüyorum. Bir önceki sırada yaptığım işlemin aynısını yapacağım. Yani ilk 23 ilmeğimi öreceğim. 24. ilmekte kesimimi yapacağım. 8 haroşamı ördüm. Sayarak gidiyorum. 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 24. ilmekte öndeki ikisini bir keserek ördüm. İkinci kesimi yaptım. Bakıyoruz hanımlar, burada şimdi 6 ilmek kaldı. Geri döneceğiz şimdi. Arka yüzde ilmekleri öreceğiz. Ön yüzde tekrar 23 ilmek örüp 24. de kesimimizi yapacağız. Biz bu kesme işlemine şu aradaki 6 ilmek bitene kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte patiğimizin topuk bölümünü tamamlayalım, gelelim.
Evet hanımlar, patiğimizin topuğunu ördüm ve geldim. Şimdi ilk başta sol tarafa 24 ilmek ayırmıştım. Kesimlerden sonra da sağ şişimde de 24 ilmeğim kaldı. Bu aşamada patiğimin düz tarafı içeride, ters tarafı da dışarıda olacak şekilde ikiye katladım. Ben tığ ile kolay kesim yapabiliyorum. Tığımı aldım. İlk kesimim şöyle. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek aldım. İkisini topluyorum. Diğer kesimlerimi de şöyle yapacağım. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinci şişten de bir ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirdim. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Tekrar aynı devam edeceğiz. Benden taraftaki şişten bir ilmek, ikinciden de bir ilmek aldım. İkinci ilmeği ilkinin içinden geçirip tığımdaki ilmekleri topluyorum. Karşılıklı olarak şişlerimizden birer tane ilmek alıyoruz ve ikinci şişten aldığımız ilmeği ilk şişten aldığımız ilmeğin içinden geçiriyoruz. Tığımızdaki ilmeklerimizi topluyoruz. Gizli kesim hanımlar bu şekilde. Her iki patiğimizin topuğu da aynı yöne, aynı şekilde kesiliyor. Şimdi kalan ilmeklerimizi de keselim, gelelim. Evet, ilmeklerimi kestim hanımlar. Son birer ilmeğim kaldı. Önce benden taraftaki, sonra da ikinci şişimdeki ilmeğimi tığıma aldım. Tığımda 3 ilmeğim var. Üçünü birden topluyorum. Buraya 2 tane de zincir çektim. İpimi kesiyorum. Patiğimizi tamamladık. Hemen bu ipimizin ucunu gizleyeceğim. Şöyle bakın, arka ilmek aralarına girerek bir de zincir tekniğiyle şöyle düğümlüyorum, sıkılıyorum. Daha sağlam olsun diye. Evet, topuğumuzu da tamamladık. Bakın hanımlar, topuğumuz şu şekilde. Ayağı giyince zaten şöyle açılıyor. İzi bile belli olmuyor. Patiğimiz böyle. Bu şekilde. Hemen manken ayağıma da giydireceğim. Birlikte modelin ayaktaki duruşuna da bakalım. Çok güzel, çok şık, zarif bir model oldu. Çeyiz için de çok uygun. Günlük kullanım için de bir uygun model hanımlar. Harika bir model oldu. Buyurun. Patiğimizin mankendeki duruşu da bu şekilde. Kabartmalı, kalpli, şahane bir model. Tabanımız. Patiğimizin diğer kenarı. Bakın. Model bu. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.